Toi incállah bout kessú bóle zoruri óiye de, ehón nomás foróde mosolla ókkol dorhari óiye. Yíanolla bóli añára Rohingya báiyain ókkol bidecót asó, yótoba Malaysia, Australia, Saudi Arab, bout báiyain añárar zaga ba zaga asé. Toi zase kessú zase añárar hala ókkolore onora nizor maa boicá tariyó ze tará báiyain añárar háte háte diyé. Toi baade zase Yusuf, Nurus Salam, baade ar uggúa báiyor nam no zani, mani ítara zase. Ji ó báiyain, hédin ekkán Insania TV channel modde video uthíl, kessú añárar maa hala ókkol iftari hái no fare de yíanolla. Aijja zase híyan de asé dekíyane kessú báiyaine, duwá tinnúa báiyaine de asé, macállah. Cót dui cót añárar maa hala ókkolore de asé, híndilla sona, ar de asé sini, dudor fot, híndilla modot ókkol goijjé. Héçe uggúa hás gorí bái, añárar bái Malaysiattún, zibar nam Muhammod Yusuf, bafor nam Abul Hashim, Mondu Doinor Lambagunar. Macállah, cúkuriya Yusuf bái, onore beca beci cúkuriya. Yar agó beci beci híndilla koumor mozlumor maa boinor sokor faní ókkol fuccó de asé. Toi muúntu no híndilla fucíba bóli añára acá gorí Yusuf bái, onor beca beci cúkuriya. Ar kessú báiyainor nam añára no hodún cúru no zaní, onora guccá no óiyo, hás gorí bekkúnor híndin de asé, híndilla video sáte de asé añára goríballa kucíc goríyo, incállah goríyum. Onora só, onora diyó de sis, hondilla maa boinne kúci óiye dekkó no báiyain, please video share goró. Aró híndilla báiyainottú cíndilla iftari ókkol dito mone hoó de dekíle yó fariba, ziba ottú lombor asé, yór modde contact gorí ane. Please video share goró. Yusuf bái, onore beca beci cúkuriya, Malaysia zobinottún táki ane de asé añárar maa boinor sokor faní fuccí de yíanolla. Hás gorí añí Yusuf báir foto ekkán diyí, onora sóiya, ibá óilde Yusuf bái, añárar bái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí añí Insania TV channelot hás gorí. Toi zase añára ekkán yar age maiyafuain hodún Insania TV channelor modde iftari gorí no faitto de Insania TV channelot diyum. Hás gorí aijja zase añárar uggúa bái Malaysiattún Nurus Salam, uggúar nam Yusuf, sana fot diyé, sini diyé, baade dudor fot diyé. Te hás gorí uggúa báiyor nam Nurus Salam, ar uggúa báiyor nam no zani añí, yó uggúa yó zase diyé. Toi dudor fot diyé, sini yó diyé, baade bollok diyé, baade mani 80-80 family faiyé. Te beggúne di faijjé, macállah. Toi añára Insania TV channelor modde hás gorí, añára zase mani zetará báiyain añárar háte háte diyé. Toi baade zase Yusuf, Nurus Salam, baade ar uggúa báiyor nam no zani, mani ítara zase mani dudor fot, sini, baade zase ar hodún zase sini, hodún sana fot. Te añí zase fottí zone mani engila fafang gorí gorí zase añára di, incállah. Onora beggún faiyó no ze? Onorattú sini, dudor fot, baade zase sana fot faiyóre keén lage ze? Tóile tuáñra yar age iftari gorí no faitto de time modde añára zase mani onora añáre video diyóre añí zase mani hóborot tullí zase hoggúa bái onorare ki goijjé? Modot goijjé. Tóile hás gorí ze báiyainde modot goijjé, ítarar maa bafolla onora ekka mani dua goijjó na, incállah. Incállah. Hás gorí báiyain añára zase ze báiyainde mani muhábbot goré, ador muhábbot goré. Hás gorí añí zase Insania TV channel wasita loiyóre system faiki. Toi zase engila bout kessú Ramzanor modde engila beci modot gorá goijjé, incállah. Toi yar age yó madrasar hefzohánor video ekkán tuli diyé, yó bout báiyainde Nurus Salam tará baade zase ar uggúa maincór nam no zani añí, ódde tará bout kessú modot goijjé. Hás gorí aijja yó añárar hoggúa báiyor zoriya wasita loiyóre añí yián zase video gán Insania TV channelor modde diyum. Te onora zase saiban hás gorí añí video gán donor zoriya aijja Insania TV channelor mastor Nur Kamal wasita loiyóre hás gorí añára ze system báiyainde Malaysiattú hás gorí añárar bái Adojja báiyainde mani Malaysiattú bout beci modot goré. Zetaráttu asé, ítara asé, bout báiyainde modot goré, alhamdulillah, añára yó asé, engila mani gorib bandar, kiyólla ki añára modot gorí, añárar maincé de añára asé, áte áte zaiyóre di diye. Onora faiyó na beggún? Bollok tiya faiyóre? Naki no fa? Añí hono misá hotá hoóir né? Toi onorattún mani faiyóre onorattún kenkán laiggé? Toi zetará báiyainde modot goijjé, ítara maa bafolla, ítara fuaindolla ekka fañs wokto nomazor modde Ramzan Córif modde ekka dua goijjó na, dua. Incállah. Ekka dua gorí hona. Incállah, gorí. Onorattú kúci laiggé né, ín faiyóre? Kúci laiggé de. Toi onorattú ar asé kessú Allar rastar modde zodi uggúa uggúa mosolla zodi dan gorí faro óile yián ekkán sóbot, mani bótti óit faribá. Toi, macállah, onorar wasita loi, bidecót asé de báiyaindor wasita loi kessú báiyainde musáda goré. Te hás gorí añí uggúa onorar bái mastor Cúmcu, hás gorí añí zate Cúmcu Arkani, te añí Busidongor. Toi macállah, añára ze bái ende modot goré, incállah, añáráre ze bái ende ador muhábbot goré, añárar áte áte mallí foóñsa, añára dase zaré dito hoó, tará tará áte áte dase añára mani e mallí foóñsai. Hás gorí Malaysiar bái ende de de mallín, ze kemor mazé asé, e kemor mazé Malaysiar bái ende beci modot goré goré. Hás gorí Malaysiar bái endolla onora ekka beci dua goijjó na. Malaysiattú añára de beggín giyé de beggín Rohingya bái enekkol, bóin enekkol beggín Malaysia giyé, ítara dase nizor rotor fucá loi, nizor rotor hamani loi, ítara kessú Rohingya duk de ítara kessú ki goré, modot goré. Tóile onora tó ítaralla ekka dua goijjó, buijjó né ze? Hás gorí añárar adoijja bái ain, mani ítara sugór faní fele, mani onorar video hana nali dekíyore ítarattú sugór faní aiyé, sugór faní deké de, yíanolla bóli kessú fetture, ótolla bóli onora ki goré, kessú sáajjo goré. Te hás gorí beci modot goré de Malaysiattú. Ar añárar adoijja bái ain ar kenna bái ain ókkol asé, ítara dase duk mehénnot gorí kessú modot gorá goré, nizor maa bafolla, nizor fuaindolla kessú modot gorá goré. Toi incállah, hás gorí añárar dustó ókkol, añí beggún ekku fúañti, mani nuwar de aró kessú añí diya gorí no fari. Toi video lamba ói zargói, añí kessú gorí no fari, aró bout manúic ere dase beci manúic ói giyé de, añí aró diya gorí no fari. Toi onora sóna de, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.